Onglongki aphan hospital pon nang. Onglongki aphan hospital pon nang, mane non api eri kadokave anta sob pini laplo. Neli sob pini pon lapo hospital amek lang nang. Nangliphan do Lapuram Rongpi isi nangkelang nangpo nangnek lasi laso ahin nang kopilo kaningje, nangning arong ma arong re ma mate kopilo nangkethanji? Ne arnam lo. Nang arnam lo. Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Pini video abang ke lapu alangli Longki alam si thanponpo. Alangli amek kecharche pen non ta neli dungsi do yo. Amek masi kecharche non nangpaklangponji. Longki lapu nanglangtha. Nangmek kechar, nangmek nangpaklangtha. Jo lang-ik tame yo nanglitum tame amek masi kecharche lasi pini abang ke amek kelangdamji aphan non bar-ikpo lapu reporter sir mate Ram Rongpi ahin pensi amek si langponpo, amek operation damji aphan non chesikponbomlo. Hala pen tame nam pilaplo, la hala ahin paklangtha, pen choi paklangtha. Pen choi cheng-op lo. Enggak ke cheng-op lo. Lapu Rongpi Teron aphan tame pen choi keng-op tame nam pilaplo yo, athe tame kiponlaplo. Lasi alangliphan lamthe isi hini arjupon sinang. La Longki Teron aphan konat si amek si langnangpo? Neli aphrang ta bang aphan kelang nangtang do, lasi Nagaon si langdam pu Panigaon aro do he. Lasi alangliphan asap neli langbomlo, ihin abang ke iksit lo. Lasi neli ingjinso duklo, kadokave atum ta mane tor do, mane alangli ke aphrang Karbi Anglong Autonomous Council bus si solai nang. Kami lapen te bang asap alangli keso ajoine masi bus solai me do lapen te penang an kosto dolo, lasi amek theklong amek iksit lo. Kalang. Si bang aphan bang ta ketheng ichok kata kangchek ta dolo, lasi ingchek chedet te. Chedet te. Choningri lo Dokmoka arat atum ta, lapen hok damde Dokmoka. Lapen son alam dolang, nangli laso amek operation damji ko-an dak khorcha ji? Labang neli ta puthek lo same first non penap abang ke dampo, 8 baji pen dak man barpo. Barlo te neli abang labang alangli no do hospital dampo, dak si nangthanpo mati. Ko-an ko-an khoros dai ma kadokave nangthanpo lapen neli alangliphan paklang nangpo lapen det. Hopta bak aphi si nanghang. Ni therok bak aphi si nanghang. Ansi dampo. Jo langtha yo lapuson aning keme Longki Teron aphan kerap thek. Sono pupo alangli lapu-an aning keme, la-an aning keme kerap thek apot neli ahin pen tame ning aklong pen choro parpiklo. Lasi kadokave tame ahirjume pidun nang. Lasi isi alam dolang, kadok Karbi Anglong selang do rat do-an sitame labangso along nangcherapdun ingtung abang do, aning angsam nangpidun ingtung abang do pute nang un-an nangcherapdun noi. Lapen te nangcherapdun atum aphan mate neli paklangpon lapji. Komat tong ko-an tong nangkerapdun ma lasi mate kadokave mate neli thanpon lapo paklangpon lapji lasi. Choningrilo Karbi selang do rat do-an mate alangli abang ke keso ajoine masi aja te choklem le kedela apot inghonpon nang lapen nangcherapdun. Cherapdun tha. Thank you. Choro lo de. Lapen entha. Nangliphan do Lapuram Rongpi isi nangkelang nangpo nangnek lasi laso ahin nang kopilo kaningje, nangning arong ma arong re ma mate kopilo nangkethanji? Ne arnam lo. Nang arnam lo. Lapen dolang ma kaningje di? Na thai lo. Thai lo. Ano ko nang media ta phi lo pulo tangte ne ta an surse mane suri suri ko-an ma alang kipu, alang keklemji, alang kedamji akam an abang ke ne klem un-e pulo tangte ne ta monit kalilo. Arnam kalilo. Nang pen choi, pen choi keng-op nangkenampo nangpaklangtha. Oh, ya. Keng-op lo, la choi lo. Longpen. Longpen lo. Nangkita ingti laplo ko. Oh, kita ingti laplo. Ning arong lo ma arong re? Mane, nang kanon ke, nang ne mek mede ra piti ke arong re o. Kalang ma ta mepo de, jong ita. Nang nang nangpo mati. Nang mepo de.